J'ai développé beaucoup de technologies de sculptation. On travaille sur des projets européens, des projets américains. Donc on travaille sur tout ce qui est auscultation des ouvrages de béton de façon générale, que ce soit les ponts, les barrages, les routes et ainsi de suite. Les ingénieurs, en fait, pour faire le diagnostic des ouvrages, ils font appel à deux sortes de techniques d'investigation. De beaucoup d'autres techniques dites non destructives qui permettent donc de faire l'évaluation des ouvrages sans porter atteinte à l'intégrité de ces ouvrages-là. Donc on distingue des techniques ultrasonores, des techniques basées sur la propagation des ondes électromagnétiques, des techniques thermiques. On travaille sur de gros projets, comme par exemple on travaille sur le stade olympique à Montréal. Malheureusement, les technologies de diagnostic ne sont pas enseignées en tant que telles dans les universités. Okay? Donc les ingénieurs, quand ils forment des écoles d'ingénieurs, ils n'ont pas suffisamment de connaissances pour pouvoir utiliser ces technologies-là. Et donc justement, le séminaire qui est donné, ça répond à un besoin à ce niveau-là. Donc ça permet aux ingénieurs de compléter leur formation.